tsebe gore lekana le tsona go ka di lokiša fa go bonala di le maemong a makaone moroka ka gare ga meago ya kgašo a re tšeng sebaka se re mofeng sona magagešong ke tšee madume ke mofe ona le yena a tšee a kgapetše go lena bele ka batheeditše moroka madume ya kgotsoši otleng ga ke go tame moroto mogolo ke dumediše batheeletši ba sekhukhune ke dumediše magoši a borena ke dumediše mangaka a borena ke dumediše baporofeta ba borena batheeletši kgole le kgausi mo leleng gona ka dikgokaganyong tša leago ga ke le dumedišeng ba gešo mmagorena a ke go dumediše tshwarelo mabapi le tabeng ya maloba re paletše ko go fihla ka lebaka la go swara ke a mang a mabaka morota o mogolo ga ke bontšhe mo gore moroka šomma go nna ke kgale le monyaka o no ipolela gore ke nna mang makhudu ke tšwa ka briefi sello sa ka se se ke kgopela thušo aga o ke nna modipadi wa ka mahudu ke tšwa ka briefi ke kgopela ke letamiše ka moka batheletše ka mmogo le bona o ntate ba jwa ke swere ke teng ene a ke ya kwa di-docteng bampotša gore ke asthma mara ke nwele ga ba mphile dihlare tša bona ke dinwa ke ba jwa wes emapele mohlomong ke asthma gore ke ulcer ba re ke ulcer okay ya ke nyaka gore re hwetše gabotse gona mo ka tšwela pele ene a ba mphile dihlare tšewe a ke dinwa ke nape ke ba wes ebile ke fetše ke di tlogetše so ke ba ke teng le mmele wa kono felela ke maatla le maoto a na le go fiša ka lapeng le gona bana ba robale ba no lla mo bošego and then ka lapeng re tshwenya ke mafele ke leka kwa tloša ka kwa lapeng ke reka tšela dihlašana tša ntse mara ke fopala so re tshwenya ke mafele re tshwenya ke magotlo le lebelela kopelano le mama se ka lebelela re tshwenya ke magotlo tshwenya ke mafela re tshwenya ke dilo tše dingwe ba re ke dišita dingaka and then re tshwenya gape ke digwegwe okay ke digwegwe ntene le ntwane moši ya go fofa ya mahlamakutu le rebiši le no fihla la ema mo godimo ngwako ke a le kwa lona le o lebelle maiko re le ke mokana nkgapela le sepele ke tšona tše di tshwenya ka lapeng and then ke na le ngwana ka kwa lapeng wa ntshwenye ngwana ntshe mogolo ke fesponaka ngwane e la goga dinyaope peleng ke mka ka leka ke miša mo ke mnyakela thušo bona ba mo thušitše o itloketše nyaopewe mara go njwala a ke mokwešiše o no sepela sa boga ebile nna e ne a nyake le go mpona kore ga bona nna nka re o na le go selekeka ke tsebe go kgone o sepela go njwala sepela a ke tsebe ya kae and then a tše matšatša mabedi ora mararo a boe gae go na le ngwane mongwe gape setlogolo sa ka kwa lapeng o na le nako ya gore a kgwetša a fo weifa mo bošegong a sa nyako robala a re mama ke a weifa ke re bonang a re ke bona noga ande tšatši leo a se alala a robetše ka lona ka moswane ke mkanano ke tlo bona ke ena tlora re moroma ka montle ke mkana mpotša re mama gape ke bona selo se sengwe ke mkana ba ka moswanela sefelela e bona ngwane eo ke ra e tšea vikele ya go feta ra e tšea ra inokela ka tšhekaseng le jalo sa le ka tšhekaseng ka mola lapeng le bampeela lefata ene ka seke ka kwešiše gore lefata le ba le beya jwang ka gore ba kešwa ba gona la beya ke ba bogadi ke mka fata leo ha ke sepela ke tsame ke kwa mathata ke tsame ke kwa taba tša lapa gore di ema jwang ka gore ke sepetše ntate moruta ke sepetše go tloga ka 2013 ke sepela ha ke sepela bampotša gore o ye mongwe le anthela re
nke ke fore mehle ya ke sa tsoga se frogo ke tšee paketana ke tšhele mola e se frogo ke tšee paketana ya mohlapologo ke tšhele gona mola kwateng so ke dirile ka mokgwa mara ka bona gore man kwateng ka re na le bothata ka mo lapeng ke mkana ka tswa ke tsama ke ya go batho ba itšego bao ke tsama ke bona ba bangwe ba nthela ba re kwatewe ba e beile mo lapeng gore ka mo lapeng go seke kwa loka selo ba re ke monna mola mo gating ka re ba e beile mo gating aga ye ke sebetse go yena a ke fihla go yena nthela re ke monna yene la anthela re ke ntši kwatewe a re ke ntši mara ke se ka iswara ka matsogaka ke kgone ke iphuthele ka sa go phuthela ke mkana ke itšee ke lahle nokeng therošo ke le ka re ya ka mokgwa ka gore le a realo re e seke ya kgwatha ke bana ba mo lapeng le nna ke seke ka ikgwatha therošo awa tšatši le lengwe le se gona le fotsena le lengwe e le gore ke a le tseba la gona mo motseng ke fo mo kgopela ke re mane kgopelo nkepele phataši mola gating ene o fetšo ye po mphuthelele yone o ibe mola ke tlo bona nna ke dira jwang ka yana a wa ngwane le o dirile ka mokgo therošo fele ke itšere ka e rara hlokong ka e lahlela nokeng awa a go netaba and then we ke kgopela thušo gape ka mogala jwa ka okay pele ga re fihla go mogala jwa gago mama o bontšhitše gore kwate e laetšene bothata ke bothata bja kote ga botse e beile eng bo bogolo a ba bolele gore kwate e bothata jona ke eng no ke kule le wena o bontšha gore le wena o ile wa lemoga gore e na le bothata gona ke le ka lemoga ntate moruta ka gore kwate kwe mo fase be fo tswa dišušwane le mo gating go tswa dišušwane di fotse so ke mkana le nna ka bona gore kwate no ene le nna gore ke bone gore kwate e na le bothata ke bone ka gore a senke kwa ba le modiro ene ba gešo be ba sewe efo ba ba bogadi fela ba batlile ka lapeng okay ba tlo rea ba tlo nokela yona lefata leo okay okay and then le hula mogala ba gago ka tšwela pele be ke kgopela thušo go mogala jwa ka o robetše ene a robala gabotse ka gore o ditlemme ko hlokofetše mmage o mo Riverside hlokofetše mmage ke mokana ratheo ka le mokgalajwa e le gore mokgalajwa ka yena a ba tša le mo gae e la a theo ka makgweng a swere ke mahlo a sa bone gabotse so a go hlaga lehulela mmage a dutše gona mo gae a senke kore re ra sepela re nyaka thušo a senke re ihwetša aga a sa swere ke mahlo ala maga robala ke re na bala re a tloga ka gore mogala jwa ka kwa mathomo ke morwa mathomo ka moka mahudu ke mkana bara wa maga a ka se ka tswa ka lapeng a se a morwa ya sa tswa fihla ke mkana ra tloga ra yantse a wa re le ka kwa lehung a re sa dutše ka kwa lehung a wa go netaba ke mantaga ke la bobedi ke la boraro ke la bone la boraro ka la boraro a tsoga ka toro mara a sa botše nna botša ragadi ya bana a re sestere ke lorile a ka lala ke robetše lekgono ke lorile o na le selo se sengwe se le mo godimo jwalo sestere ga ga mrela re selo se se kule kono noši na ke mka a botšiša ba e le gore ba na le bona o ra ngwana bana ba ra wa rena ra kwa selo kore ntho e kore ya mbaba ntho mara nna ke fokwa ke feta a sa nkantsebiša nna ke fokwa ka ragadi ya bana ke mokana ka la boraro ke moka ko tlosa ka la bone ke le hula mokgekolo a ko tlosa ka la bone ba re ya diseile ba gala jo ba tsena ba tlo re ya diseile a wa ke kgomoletše ke ra wa one taba kwa berekiwa ha ke re mola go tea bo 8 ke ya botšiša ke re ka nthe tata go mokete o kae ba ra ba fo ba gona le nna ke fotše ya gore fo ba gona mo motseng a wa go netaba nako le ya spela be le go tea 9 a go tea 9 ke re a go gantse le morume ka e kgolo ka gore motho o tshwenya ke mahlo a bone mahlong le bona ba thomo jwalo ba re a wa jwalo
ha re botšišeng a thoma ba botšiša wa senke re mokgwetša re fonele gae ngwanaka wa kgarebe re botšiše gore papa ga gona ka molapeng na a rawa a gona papa ha tlile ka molapeng re ka sepalele go mmona a wa gone taba ba tsepele ge ba tsamaye ba tsume mo ditseleng ba ile letamong la Riverside ba tsumantse a senke ba mokgwetša ba ba ilahlela maphodiseng ga ba ilahlela maphodiseng kgante ka kwa moripane ka kwa le bona ba lahlela taba maphodiseng gore re makatša ke motho šula wa leka kwa Mhlareng kana motho o tlogile kae tlogile Riverside a ya moripane a ya moripane ena a sa bone a sa bone okay a wa gone taba ka tloga ventse pedi ka mo engwe vene ya kitimela ka kwa engwe ya tla ka lapeng a wa gone taba e fihla ka lapeng ya ema ka gating ha ema ka gating yela ya tla bala ba tsene ka mo gating ke a bona ba founelana ke a bona a wa bala ba fihle ka vene ba fihla ka vene a wa ke flo bona ba ntšha phone ya ga ka rao o phethegile se ba banya go sephetha ka yena se diregile a wa gone taba ba tsena ka lapeng a wa ke mka ba gekolo ba tswa ka lapeng ba ya gona fao o ka rela mathomo ba fone tsena ngwana le sekolo ngwana ka wa kgarebe ba re nya ba fone tša mafelelo tše di kgwetša go ka mo ke tša gago kweneng le mogala jwe a re ke papa ba re okay re tla mo sekorong re tlo go tšea re bone gore ka nnete ke ena na ya loko ye ya e re mofoditše ka mothukeng a ba ngwanela ba e ba motšea sekolong sa re phone ngwanela ya fao ha fihla re ba lebelela go tša le papa gage a re maphodisa ba motšha gore ke papa gage a re a wa gone taba ngwanela ba motšekiša ba motšha sekolong ke mkana wa ba ya ka lapeng wa fihla ka lapeng go tswile bagekolo ba ka mahudu ba ya gona fao mo a dirile go taba tšeo ka gore nna a sanka ka kgona ka re be ke le motswetši a wa ba ile fao ba nape kwa tla le dikoloi na pele ba miša sepetlele so ba itša a ba miša sepetlele anke re motho tšea ka Mohlare ke mokana wa boledišwa gore jwalo ka sepetlele gone jwalo re a go tšea re kuša gae ba bakgekolo ba ba ile ka kua go rekile bothathantsi ba fihle ba tšea ona Mohlare owe ga ba tšere Mohlare owe a wa ba mmolediša ka Mohlare owe ba mmolediša ka Mohlare owe a gone taba bakgekolo bala dikoloi a di fihla ha di fihla dikoloi di mo tšea mogalatswa di moša Mohlare wa sepetlele gekolo bala ba tloga le Mohlare ola ba tla le ona ka moka matswalake a wa gone taba ke bone selo ka gore go hlakahlakane jwalo ke lehu la matswalake ka mokgwe mongwe šo a wa ke bone selo jwalo ka morago ke a nagana ke re aiman gape Mohlare ola nna a sanka ka o bona ka poloko a sanka ka o bona o feletše kae Mohlare ola ha ke botšiša ba bagolo ba ntse ba re gomme Mohlare ola o feletše ka mola ka matswala gago a one taba ka morago ka tle ka dira ge ka ya mo ke yago ba re ke motšie o gona mo moya ga go šetše gona mowe ai nna ke fo bona ke fo swana ke gopela go bojiša le mane nke re kwane mo mogala ba gago ba sa bone total kore a bona selo se se le go gausu mara sa gola sa se bone okay if mogala bo ka nnete o ba sa bone o kgonne go tseba buang gore mo la ke Mohlare thapošile nka ya ka namela ka te tšeela bophelo le gona go tloga gona mo ba reng o tlogile gona Moroka go ya moripane ke sebaka man ke gole ya no semaka ke gore ntate Morota motho wa go se bone o kgona buang go te tekeletša godimo ga Mohlare o tseba buang gore mo ke fetang ke Mohlare o mogolo mo e leng gore nka tšea thapo ka itekeletša nka loka ene wa tseba ke a ipotšiša gore
go tla jwang gore banna ba metse ba bone go ipolaya e le tharollo ya ditaba? Wa tseba nako nngwe ntate Moruta o tla makala dilo tše dingwe dipheto tše dingwe ge batho ba di tšea diama Moruta gone batho ba go ba le mathata. O ka no topotša rone mathata wa kry-e le gore ke a manyane mathata gago. Motho o ne le bothata ba gore go ntšwela re bolela so mmele a gaga ga a kgone go hema o thuša ke motšhini. Motho o ne mathata o a kgone like a kgone go hema mara mathata gore ye ngwana o nyaka gore ko merekela uniform a ke bereke o ka tsoga o loga leano ya go hlagolela batho go sa tseba go patela mara re bala batho ba go ba le mathata re bala batho ba ba leng ka kwa ICU bao ba na le mathata a magolo le family di phela di tshogile. Jwale motho wa go se bone a tšea thapo a ya go tepolaya a te tšeela bophelo lapa la mma o re ga le ne boroko ga le ne bophelo ga le ne mahlatse le tla ba le mahlatse bjang go dula diphoofolo lapa la go dula ditšhita dingaka dikatse maribiši magotlo mafene ke lezumus a gone gore dilo tše botse di tlatla ene nto e santše e lemoše batho ba bantši gore lapa la go ba le diphoofolo tše ntši ka gare a leloki swantše le lokišiwe dilo tše di sepele di yaga ga botšona. Nto ke nyakang go ibotšiša mo mama wena le mokgalabo wa gago be le lwetšeng ga šala a tla tetšeela bophelo? Awa ntate Mrema a sanka ra alwa sa re tloga ka gae mokgontse re flora re fihla ka kwa gae le nna ka ra ke mo lebelela ntšhintšhetša mana a gotše e sa le motho ele ke mo tsebago ane nna a sa mpolediše selo a no bolediša bo sestera gage a nna ke fora gone taba o babile ke lehu la mmage mara lehu la mmage le ka seke la go baba ka mokgwa gona po wa go tšo tšhintšhitše ene ntate Moremi mo wa go ditlemela ntse maoto a batile fase ke mkana hlogo kura di thegile ka mohlado hlogo ifole ka leka so go jwalo ka makatšeka thapo e tlemme yona mara ifole ka leka thapantsilone for real maoto a ga hlabile fase. Alright. Wena le mogala ba gago le be le salwe mogala ba gago o sepedišitše ke lehu la mmage wa tseba nako nngwe motswadi aka go a makatša gore monna a tepolaye ka lebaka la gore mmage o robetše ge motho modimo wa motšeri a robetše boroko bo bogolo rena ba re šetšeng re swanetše re šale re loga leano la go godiša bana e se go gore re tšhabele mathata go ya ka kwešišo yaka mme ka mokgwa ke mokwang a bolela ga a kgotsofale ka lebaka la gore kgopolo wa gage re gone le motho wa letsogo la boraro wa fetilego e le go batho ba bošego o nagana bjalo a ke re mama. Alright, a rena bothata mabapi le go go nyakela dinyakišišo tabeng ya go swana le eo ke tlo go thuša tabeng ya go swana le eo fela ke nyaka go no lemoša banna gore ba swanetše ba tie ba be le maatla go tepolaya ka lebaka la gore mama o robetše papa o robetše a se tharollo ke hlala ke mosadi a se tharollo lapa la gago le na le mathata ke a le bona mama le wena o ne le mathata ke a go bona fela re swanetše re nyake tsela e right ya gore mathata a gago a loke gare ga dintlha ka moka tšeo di boletšeng wena ye o ratang go bona ko go thuša ka yona kudu-kudu ke eng nompiela tše 5 ke ka mola lapeng ntate Moremi mola lapeng o bereka motse
and then le nna mmele wa ka se kwa lebala mogopela tšhireletšo mama ge be ke bolelelo wena o boletše ka taba e nngwe gore ka kwa lapeng leno bana beno ba fedile ka moka o tšhogile ke tshogile gore neng kapa neng le wena o ka laela lefase la ka keno ka gae ko bile le makgwa mang a semaka mantšhi ko tlogile mmapele a e le ntate ene nka re tlogile ke sa le monyana ma o sa tlo tloga maloba gausi ka bo 2022 awa a go netaba rara go netaba ka gore ke motho e mogolo se a godile jwalo se sentlabilego ke bosesi ba ka le dikgaitšetši tša ka ba no tloga kore motho a ntse no ba jwa onjwalo nkgapela o ha re meša sepetlela ke moka o speech and batho ba ntse ba sepela ka bolwetši ka botewa ka kore motho a ntse o no hlakahlakana ke moka o wa fase o felela ke maatla ke mokana nkgapela o ntšha lekwebo ka moganeng ke mokana ba ketimišetša sepetlele ko fedile be ke kgopela thušo le ka tsona tšeo and then ka lapeng ntate mrembe ke kgopela gore o nthuše go bereka motse and then le go bereka motse le gore o nrobadišetše mogala jwaka ka gore ga ke tsebe gore o robetše gore jwang ka gore ka ditorong ga atle ga ke mmone le bana ba mmone and nna ka ditorong a ke mmona o no tla sometimes ka nako ewe and a kgomoletše a bolele selo lena le kile la hlapa leswiswi mama e kile ka hlapa mara ka hlapiša kwa ka mo lapeng ka hlapiša ke ngwana mara ngwane o tse ko mphatša gage ka bona gore a dimperekele ka tsamaye ke itswa ke nyaka thušo go batho ba ka ntle ke mokana ba re ba nhlapiša ka go ke hlapile ntate moruta ke hlapile le ka pudi mara ke fo swana ena ke sepela ba re motswaka ke leswiswi motswaka dilo di bapala mola motseng wa ka kore ntate moruta mroka go ya ka nna mama o tla thušega go ya ka nna mama o tla kry-a ka le lengwe la matšatši le yena a fodile fela mathata a gage ke a mantšhi and ke ne go kwa gore tše dingwe a di beye lebaka ke gore wa bona mosadi o thoma go bona re bophelo ke eng ka moraga gore monna ga ga robala o thoma go tseba re ke rata ke mang a ke rate ke mang ka moraga gore monna ga ga robala taba e thata e nna ke e kwang ya mama ke gore o dutse ka gare ga lapa le e leng gore batho ba bapalela ka gare ga lona lapa batho ba kgona go le tšea ba le fetole ba le dire lapa la go bapalela go swana le gore ba tšiše diphoofolo ka go fapana o kry lapa la gago le sene phoofolo e le sa tseneng ka mogare ga motso so taba ya mama ye mmakatšang kudu e nyakang thušo ke taba gore motho wa go phela ka bogolofadi wa go se bone o tšere thapo ya go ipolaya ene ba family ba se re selo mme o re ke gona o ema mama ke gale ke ema o ema o ne le mang wa family ya ga bo mokhu ba ga bo mokhu ba kae ebile ba nyaka go tseba gore ke tsoga jwang ka lapeng ke no kgopela gore ge e le gore go netse botse tše ba di dira mamo se ka tšhabo di bolela wa tla o kry-a go sa ba re ba bolela ka tšempe fela cause go le dilo tše dingwe ntate morota ke le ngaka a sejo nka rata go thuša mama ka tšona fela motho ge a nyetšwe o swanetše gore ga a thušwa e be ba bogadi ba gage le bona ba gona kgauso so mama wena o a kwana le ba bogadi ba gago tate meremere ya kwana mara a re kwana ka botse kwana e gona a se e botse a se e botse kwana ya ntse ka gore mogala dutse go robala awa a senke ke sa tloa ke sa ba bona ka kwa go nna le go mphounela a ba mphounele gone jwala ba mphounele gone jwale gore ba leke go mphounela nyana ke emišitše leboto ka kwa lapeng bana ba emišitše leboto
jalo botolela le lona gore ke tsene ka gare ke kapetse gore ke tsene ka gare kwa pala jalo ba tsama ba ikwa tabantse gore ke a bona ba fofita mola ba bona gore hleng motsola wa tsoga ke mkana wa ko gona nkare jalo nkare ba mfonela jalo a ba mfonele gore kwane ga botsa e gona. alright nna ke botsišitše gore kudu o nyaka gore ke thome ka tše dife dintlha tše bohlokwa tše wena o nyakang gore ke go thuše ka tšone o nyaka re thome ka emang ke gopola le mpereke leng motsola ke nkana le nna ke hlapiše ntate moremi le nna o nthuše kana teng ya ke ntshwere ke swere ke teng ntate moremi e sa le nthoma ka 2009 ke mkana ke tsebe le ka mogala jwa ka gore o robetse na or jwang le ga gešo kore bana ba kešwa ba fela ka mokgwa ba fetša keng ka re gone jwale folo šala ditlogolo fela ka lapeng. o ka tsena ntate morota oya ke nagana ke re moroka o di beile unless go na le se sengwe se e le gore mohlomong o nyako o tlaleletša godimo ga sona. no ke mokwele ya ke mokwele ntate morota a ka kry-a thušo gobane se segolo se nna ke mokwang o nyaka thušo wa tseba morota o tla fela mo bophelong re ka fela re dipotšišapotšišong gore mara gabotse taba e ya lenyalo ka gore baswaši ba bontši ba bona ba leka gore ba nyaka go bona ba nyala and then re a makala gore batswadi ba rena bona ba boa rena re a ya bona ba boa so gabotse go diregang kua pele so mathata mama ka mokgo ke ya kwang ke a magolo gore monna o robetse o swanetše a šala thekgana le ba bangwe and then a gone kwana mara fela gone molato re tla mo thuša re emele ka molo kgotsofetse mama a go sa ne nngwe e bolelang a kere nko e bolela ka pele ntate moremi ke gopela le nthušeng ka bana kore bana ba mo bošegong ntate moremi ba fotsoga ba bolela mo bošegong fa mo bošegong taba ya bana morota ya re swanetše re ba thuša a ke re ge e le gore ro bereka motse swanetše re bereke le ba ka gae then ba nyakišišwe ba ka gae gore mathata a bona ke eng ka re batho ba ka dula ka gare ga motse ba le 12 o molomone mathata gae so taba ya mama ya teng re tloa go lebelela gore ke seješo goba bothata ka mo teng ke taba ya bana ba gage re tlo ba bitša ra tseba gore mathata a bana ba gage ke motse wa gage re tlo tsamaya ra go bereka tše di motshwenyang ra leka go lwantšhana le tšone le ka re emela ka kua mama re tlo le bona ge re tšwa mo ka 12 so re tla bona re bereka buang gore re mo thuše ya mme o tla kry-a thušo fela e swanetše gore e be tsela ya gore batho ba tsebe morota gore monna goba mosadi goba abuti goba sesi a tšhabele mathata o ra re gone bjale ge ore wena o tšhabela mathata lefase ke ya mantšhi o e ya go dula ka gare ga moleto e leng gore ko monnyane ke bothata bo bofe bo wena o bonong o ka re bo solving cause ka kuro ba le diruri ga o tsoga o ye shopong ga o ye felo o no robala so ke bothata re tla e lokiša mara ke nana ke re baleli ba rena ba bangwe šiba bagalabi ba bagešo ke gale nyakana le moroka šole mo hweditše letšatšing la lehono le no phuthulogala tšea tše ka moka tšeo e le gore le ya tseba gore di a le tlaiša la lebana le yena ka tšona o no tsena o bolela gore wena ko wena mang o tšwa kae o lla ka eng age a ba go fe kopelana le Thobela bolela go ke ranko e reke ke tšwa ka le setlhakwana C plus
okay o sepelele mang ke sepela a tamiše le yena a tamiše tswela taba ya bolela go ke William ko ga phane ke tswa ka C plus ke sepela le Eric ke ngwana malo okay re ka thoma ka wena Eric thobe nna re thomo tla ba ga sala ba banyane ga kamreme le tate morota nna ke goletse ga e ga botata mo ga e ga botata ne ke dula le tete mogolo ke dula le nkoko wa ka ke dula le bana ba ragadi ba le 4 and then e le nna and then mo gae mo bo gona le dipudi bo gona le dinku bo gona le dikgogo go na le dikgomo re sa gola okay re tla be re bona dikgomo di timela ga nyane and then dikgomo ja timela ka moka go dile gore di pa ile gore no ga sana kgomo ka mo lapeng okay di tsege tete mogolo be gana le bana ba 6 bo ramogolo ba 2 le tata be ga le monyane masogwaneng and then le bo ragadi ba 3 okay di tsege 2004 ramogolo a ka e mogolwe re fijo wa thoma go ba yo ngwana ga kere ngwana ramogolo a hlokofala ngwana ramogolo a fetša hlokofala go ba yo msa ya ramogolo a ba yo a ba hlokofala ka 2004 and then di tsege 2005 mamaka ba yo le ena hlokofala and then ramogolo a ke latela go ke tata yena be a sa banyana and then ka 2006 ragadi ya ka be gana le ngwane monyane le ena and then ngwane la ba yo hlokofala ragadi le ena ba yo hlokofala ragadi e plela go yena ke mago swana le ke sepela go lona ka 2006 and then go tla ngaka ngwa ngaka le re tšea ya risha ka thabeng ya re hlapisha ena ke thoma ke lebeletše ngaka ke yona ka re re le gore dilo di be wes and then bo tete mogolo a ba ya mo bathong mo ba tsamaya ba seplantse batho ba ba botša gore no go ne le selo ka mo lapeng ka mokgwe selo se fetša basadi and se fetša le bana okay a ke tseye gore ba dirang ka mokgwa ba dirilego and then di tsege 2009 nna ka tloga ke re ka ya komeng kome ke tswa go yona ke le go tša bo mafo mantshe na pavo and then ge ke le kwa komeng ka fo kwa ba re nkoko wa ka mo gae wa bayo tšhikitšhiki nkoko hlokofetše awa ka loga and ka loga so le nna ke a baywa a ke kgone go sepela ke tshwere ke maoto okay it's fine it was 2009 gona 2009 mo ramogolo wa ke kgwalatela go ke tata a re fitse bona motho a baywa motho a ba hlokofala a wa rammoloka a o ditse ge re 2010 a re bona tata le ena šhulo molo wa baywa a ba hlokofala a wa ramtša rammoloka ka 2010 and then ge re fetša boloka tata ke ile go tla mosadi ye mongwe kwa gae mosadi ye be ga tlo tšea peke a ke kwešiše gore be ga tlo e kadima gore be ga tlo e tšea and then mosadi ye kwa tšea pekela a epa matlapa ka mo jarete ya gae bogole jarete ka mafelolong a mpora ya ka thabeng a epa matlapa fela re lena ba ga ranko na ke kgono epa matlapa a le tlo mpatela na a lona re tshega mle re wa re tlo go patela re tlo bona a wa ra tshega msa yelo epa matlapa a ba gone taba wa go ja matlapa la ke tsena le loso go sa re ke a tšeka a ba tša ke nna le bile matlapa ka tša ka bjela ka thoko kwa and then a re fetša mo yona bikeo tete mo go la thoma baywa tete mo la re go baywa ba mtšea ba misha samwe a iša ke ramogolo a ka ye mongwe mara ramogolo a se ngwana nko kwa rena ne kore ke ba tete mogolo ke la nyala mmage gale before tlo nyala nko kwa rena kore ke ngwala wa ka lapeng le lengwe a mtša misha samwe and then kwa samwe ba bolela gore no go ne le motho yo epile matlapa ka mo jareteng and matlapa a ba jile bana ba motso ka moka and a ba jile le ditlogolo tša motso ka moka of which go ka no ba nnete because ka nnete bana ba motso ba hlokofetše go šetše rena ditlogolo okay is fine motho la re ya tete mogolo ka mokgamori yago tete mogolo a fola a ba gabotse a boa gae mogolo 2010 ao tete mogolo tšatši le lengwe a timelela ke tšhalete a ga timeletše ke tšhalete ra inyaka ka mo lapeng re nyakana tšhaletela re e hwetše okay a sepela ya kwa hlageng kwa ile o nyaka dipudi a ga lo nyaka dipudi so o itse a file kwa hlageng a re fa ka satla ka potleng o ntšha sa ka tuku tšhalete le timetšego ka monga kong tšhalete le ya tswa ka mopotleng wa kwa nna ga mpotše ne ke kwa botša mang o botša mosadi ela go kilego a epa matlapa ka mo jarateng wa nkwešiša okay is fine ao ge ya mo le mafelong mo le go bo December ao tete mogolo šulo mo le wa thoma wa baywa gape ao tete mogolo a baywa a ba hlokofala a wa ramtša rammoloka ba mtša ba molokela kae ba molokela diplaseng mo ba bolokilago mosadi ya gage wa pele rena nko kwa rena ba moloketše kae gona mo setlhakwana and then ramogolo kulela ka yena ke re kwa ka lepeng le lengwe
a tla mo gae a pšhatla motse o be re dula gona a pšhatla motse o khwevele a o pšhatla vele go ba lerupa a rekiša stance seo and then nna ka sepela ka ka dula gare gae ra sepela ka moka and then nna ra ka dula gare gae ra gae e dula ga gage le ene futse o thoma ba yo a hlokofala and then ra gae ya kwa Petersburg le ena futse o thoma ba yo a hlokofala and then ntenge ramogolo ya ke bolela ka ena ke re go kila pšhatla motse le ene futse o thoma ba yo a hlokofala yola re tsebe gore go diragaletšeng ka lebaka la gore number one batho ga ba hlokofetše be re sa hlapišiwe ene ramogolo be ga rata gore no batho ba robetšego swantse gore re ba tšee ro ba robadiša jwala re tsebe gore batho ba kile ba robadiša go ba jwang na a re tsebe ke bothata number one bo because no every time ge re ya ka mabitleng re hwetša go na le nto e sego shapo re hwetša ka mo mabitleng go na le batho a re tse gore ke batho re ke eng re hwetša ba phasitše ka majwala nako nngwe re fila re hwetša batho ba phasitše ka meetse nako nngwe ka ditšhalete nako nngwe ge re fila re hwetša mabitla ba kgotša re tsebe ba kgotše ke mang and then rena mo famileng ge re botšišana a go tsebe mo go no mabitla akhwe go diagalang ka bona ke bothata number one bo ke bolelago ka bona and then taba kgolo e ntlišago mo ke tliša ke tša bophelo ba ka ga botsebotse ka mokgwele gore no ga bo sepele ga botse ka gona jwalo a ke tseye gore nka tsena mo go tšona goba re sa le gona mo ntate Morota ya o ka tsena nne se moroka nyaka o botše se sengwe mo godimo a se o fetšang go se tlhalosa sa ka lapeng leno mo o bontšhang gore batho ga ba fallen ba no ba jo ba tloga go na ntenya go eta o nyaka o tsena mogalabong okay o tsena ka tša gago bo o tsena ka tša ka lapeng okay pele re ya go tša lena tsena ka tša ka mo lapeng le wena o tlaletše mo o tlaletšang goba o bontšhe mo mohlomong a seng a bontšha gona tate Morota ka ge moaka le ntate ka kapa ke moremi nna dilo tše e le gore di regetše ka gae ya okay aga dilo tše e le gore di regetše ka ga nkoko ke sa dula ka ntsheng nna be ke na le gore ke kgone go bona noga ka labala noga ntse be ile e brown e tsene ka mongakong re e nyake re se ka be ra e hwetša aowa go tlogela mo ra thomo kgweditše legotlo le tsene ka ra toromo ya bupi ka mo dining room legotlo leo tetemogolo a lentšhe a le bolae a go tlogela mo gape ke hwetše legotlo ka kamoreng e be re robala ka go yona ka ra toromong gotlo leo le hwetše ka moo awa le gona ke se ka bolela re lentšhe re lelahle tetemogolo re se ka mmotša selo re boe gape re dutše le malome ye mongwe a re dutše malome a re awa ka mo gae go na le nto e le gore ga e right a šalelantšha lentšu la gore o ka re tata o tlemme o tshwere se sengwe ke re awa o tshwere se sengwe sa go swana leng ga a hlalosa re yena le maloma bo mma go na le mo ba ile go ba ya ntshe ra sa hwetše nnete ya taba gore ke eng ra thomotswa ra dula ka ga mamogolo mo e le gore lapa le šetše le tswaletše be go phela tetemogolo nna ka e ka dula ka kwa ga mamogolo ga re go robala tetemogolo ga a robala be ke le makgweng ba mphunela ke le makgweng le lehung la ga seng ke ka tla ka re awa nna ka makgweng ka se kgone go tla tlogela mo dilo tša rena di a thomo ba ka tselengwe ga re dula ga mamogolo ka ya ka dula ga mamogolo Polokwane ka tloga Polokwane ka tla ka dula mo gae kgaetšedi ya ka re swantše re hwetše stene rage ka ra wa ka mokgo e kaone ke tlotla gae ke tlile gae ka thomo tsena sekolo mo gae ka bereka mmereko wa shopo ke tšwa sekolong ke ya shopong ko theogela ra thomo reka disanta disamente ra hwetša stene raga ra ya ka gae re fitlha ka gae ra thomo o dula le gore le gona di sepele ga botse tšatši lengwe go a berekega tšatši lengwe wa go berekege dilo di a ema ga re tšwa ba re no go na le leswiswi o ye o fihle ba go hlapiše mara o tšwela pele o re o nyakišiša gape ba go botse gore o sa na le leswiswi
ga ke bona gore dilo tše a di sepele gabotse ke gare ngwana malome a e tla go nna mpotsa re aowa ke founetse ka radiong ke nyaka ro tšika ka ntshe ga a kwane le dikgaetšedi tšaka ga di re diona di ile go bereka ga ke re aowa ke tlo sepela le weng ka tlogela mmerekong ka re a re sepele be ka go feta re tlile moko ke tswaletše shopo ka tla le yena moko le gono le gona o itse a mpotsa ka re re tlo sepela ka moka ga ke ya ka gae ke tla ke mathata a re le gore re na le ona ka koko a re le gore nyoko tseba ka ga ona gore go riegetšeng ka bakgala jo ba le bomma le bomalome ka moka gore ba šalle ba robala ka moka lapa le tswalela re šale ka maka 10 ka mo 15 na tete mo bana bana ba 6 ba tlhokofetse ka moka le tete mo le nkoko and then le ditlogo tše 2 di dingwe tše 2 and then ba tabela kopelong le and then tenge tete mo la ke bana ba 6 ba tlhokofetse ka moka plus le tete mo le nkoko is 8 le dingwe tše 2 mma le mamogolo le ditlogo tše 2 which is 12 and then ka nnete bele lapa la tswalela wa ba le rupi ramogolo a ka e mongwe wa marena ka lapeng le lengwe a tla pšhala mo motseng wa nkwešiša and then wa ba le rupi a rekiša stanse seo so makhue a balane a ke dire so makhue le a balang a buti le bala makhue e leng gore like a diregetše ka mengwaga e mekae so within 5 years bere bloka after 3 months right after 3 months 2 months right to be roll ka morago ga kgwedi tše 3 tharo months pele ngwe le gona ngwe le ngwe le a boloka eh okay in a short period of time ora ntate moruta ya a kry so makhue a thomile ngwago mofe go gopola 2002 2004 yeah 2004 go hlokofetse ngwana ramogolo pele yeah and then go hlokofala le mmage pele 2004 and then go tla go hlokofala mma 2005 and then 2006 go tla go hlokofala ragaji le ngwana ga ragaji ke magoswana le ke sepela go lona and then 2007 2008 a sengre boloka and then mahu a tla thoma ga 2009 go re butleng ka rena ra boloka ramogolo and then ra boloka tata ka 2010 ra boloka le tete mogolo ka 2010 and then ragaji wa ka e kula ga gage go njwana yena re hlokofetse ka 2018 yeah and then ragaji wa ka dula go Petersburg e ba gage Petersburg le yena re molokele ka 2011 and then ramogolo wa ka e mogolwe e go hlokofetse mosadi ya ga le ngwana gage yena re molokele ka 2012 yena ba moloketse ga Ndebele ke mo le gore no gila ba le motseng sa Ndebele and then a tla bua gae and then ramogolo a ke le go pšhatlile motse ena o hlokofetse ka 2022 mara ena a se ngwana nko kwa rena o na le mmage thoko tete nkolo ke la nyala mmage before a tlo nyala nko kwa rena and then be re sa hlapišiwe ne and ramogolo wa tsebe ga rata goreng ba rata gore no batho ba robetšego ko sa re ba robadiša o fuiša re tseye gore kile ba robadiša gore kile ba dirang na ka lebaka lang ka kwa mabitleng every time ge re ya re hwetša go na le seka re hwetša ba kgotse mabitla a re tsebe re kgotse mang nako ngwe re hwetša batho ba phahlitše ka jwala nako ngwe ba phasitše ka metsi nako ngwe re hwetša ba phasitše ka ditšhalete and even worse na mo bitleng la tata ba fakile letlapa tombstone mara batho ba fakile go letlapa ba kile ka ba nyaka ka ba ka ba hwetša ka re go ba hwetša ba re ke ntšha letlapa leo a senge ke le ntšhane ka lebaka la gore ke sa tsebe gore go tlile jwang gore batho ba lefakane mabitla o tsebe ra merekile wa nkwešiša so le fakile ke batho ba ko batho o ifo ba batho ba bang je batho ba bang ba gona kwa sehlakwane je ba fitša thanga le bitla ba faka letlapa ko ba re ke la bo bona ba re ke la bo bona ke ja ke ba botšiša ba re no motho a fakile go letlapa le bona le yena motho ga ba kwana wa bona gore motho o fitša tloga le magweng a fitla kwa a faka letlapa tloga ba boela magweng and motho a ntshilebila le yena o hlokofetse so bona gona nto ba ka e dira ka ntle le gore nna ke ntšhe tlapa le and then nna tlapa le a ka le ntšhane ka lebaka la gore a ke tsebe gore motho a ke re mohlomong o tšhetse ja go tšhaela gore buang nna ke tsebe wa e bona mara le ona le tshwenye ke tlotla ke le ntšha mohlomong ge ke fetso bolaišana le lena ka lebaka la gona mo bitleng la tata tšatši lengwe itša ke sepela mo le sehlakwane mola tata be ga bereka ke re bega driver taxi ke kopane le motho e mongwe mola ka molebelela motho a ntse ka mona a tshwana le tata ka no kuša gore ae batho ba tshwana kere a ba gone taba tšatši lengwe ge ke le mo storolosi ke sepela ka maotong je ke feta morenkeng ke ya moratiwa ke bona motho o mongwe mane o driver taxi ke re mara motho o tshwana le tata yo mara tšatši lantsa se nka tlela ke gopola gore
nka botša batho ba go driver di-taxi gore ga tsana taxi e ya kwa e driver ke mang mara mo le go legale tša šetang le diketse ke re ya ses nka ne ke botšitše batho ba driver go di-taxi gore man taxi e le driver ke mang wa bona ka re motho o le ntshwanela le tata o na le kgona na gore mogala bo a kano ba se a robala a yena se a robala because tšatši lengwe ke tše ke dutša ga nkoko aka ga magolo aka ga bo mamaka ke dutše ka montle mo ntse ke gauso le sekontiri go jaretše monne mongwe wa vene mola monne a fitlha mo gare ga tsela a fitlha ema ntebelela ao ke ja ke lebelela monnele ke bona monnele a tshwana le tata ka kudu mara ke re check ka mmona gore motshwane mothole ke tata ka ba ka tsoga keiti ke re ke a molata ao a fitlha kua venele ke re ka e batamela venele ya tloga ya ema kwa pijana ke re ka ikitimiša ya tloga gape venele ka mona ga botse ka re motshwane mothole ga tsotsana ke tata and since tšatši leo a seng satla ke sa mmona gape ka re tšatši leo jwale be ke mmona ga botse be ke satla ke sa motshwantšha onkošiša ke tabengwe le gore no ya ntlaba eo o bontšitše gore lena le mathata a lena e leng gore mohlomong ka ntle le tšakaba lena o ka thoma wa tia dialela okay bothata ba ka number 1 nna ke tshwenya ke teng ya ifola ke tsebe gore waene teng e sentse nthoma ke sa tsena primary ke sa gola total no teng ya ntshwenya e riang ya ba kore fo baba ga go like ka jantong ka re go na le sukiri so gore ka jantong ka re na le sukiri teng e ba west ena shane ntshwere a ke kgone go dira selo inya ka gore ke robale ge shane ntshwere ya go bereka a impereke ni kore fo baba o ka re ya baba ka re hlaba ke dilo ka moteng and then a shane ntshwere inyo gore ke robala inyo gore ke dire selo and then number 1 and then go na le ntshwele gore no a ntshwenya ntwa ke tse gore nka re ke ntwa mohuta mang ne because every time ge ke robetse go na le selo ka re se nkgama so gore like ka re se nkgama bele go je ke ilwa le dikobo a ke tse gore ke selo sa mohuta mang ne and selo se ke gale ke sepela batho mara a ba kgone nka lafa a ba kgone nthuša gore bophelo ba ka bo sepele ga botse a ke tsebe gore why ba sa kgone nthuša gore bophelo ba ka bo sepele ga botse a ke tsebe ke eng ntwe gore repalago ka lebaka la gore yona ntwe e rata mpotša gore ke tepolae wa nkwešiša mara gape ntwe e ntlabago ge ke re ke a tepolae go a gana wa nkwešiša okay tšwela pele ke šetane ke zamme ka tsela tše ntši go tepolaya mare go a pala and gantši wa nkwešiša la mathomo ke ile ka sepela ke re ko telatlhela ka letamong wa nkwešiša letamo la go le kana le lela kwa ga morimo wa le bona kwa setlakwana le gona ke ile ka sepela ke re ko telatlhela ka mo letamong bogolo bošego bela ka bo 12 ya bošego ba ka sepela ke ja ke fila ka mo letamong ke re ke thoma ka go rapela gore no ke a rapela gore no before ke telatlha ka mo ka letamong ka kwa motseng o mongwe wa go lla dikatara so o ka re ke kereke tša bošego ke fokwa halleluja amen ka ra wa tsa keng a ke sepele ke kwa kerekeng go rapela ga botse ke tlo bua ke telatlhela ka mo letamong a wa ka sepela ge ke sepela tsele a ke re a ke tse gore kereke e be ile kae tsele be ke sepela ka yona bogole tsele wrong be e sa ye mo kerekeng ne be e buela morago a wa ka buela morago ka re ses ga botsana ke tsentse le wrong and jwa kwa kerekeng šitane go le kgolo and ka kwa letamong le gona ke kgolo go ka one ke gome ke tlola ke bua ka moswane ka mo letamong okay it's fine ka gome ka ya ka gae ao ka tla ka buela ga tšatši le lengwe tšatši la ntsha ke buela mo bo go le leitinyana man ka bo 6 so ka mo le letamong ao a ke file ka kwa letamong a ke sa re ke thoma ka go rapela pele go nyarela dimpia so go nyarela dimpia tšengwe di kitima so impia tše nyarela dikitima ke sa tlabegile ka impia tšele go nyarela group engwe ya bašimnyana mola ka re be ba nyakana le diphuthi gore ba nyakana le mebutla ke tsebe a ka ema mole ke letetšeng bašimnyana ba le gore ba kgone o sepele so le ke eme kwa letamong bašimnyana ba la ba sepele ne jwale ka ba ka fela pelo ka gomela ka gae ao tšatši le lengwe le gona tšatši le lengwe a ke le kwa go nna go le mosegare so go le fru ka tsoga ka kolomaka ka bula mafestere ka kolomaka ka sepela ka ya mnyanyeng and then a ke le kwa mnyanyeng kwa ge re šaiša kwa mnyanyeng a seng setla ke sa buela gae ne ka tloga le bašimnyana ba bangwe ra sepela ra ya bona mosane mafelong a boithabišo wa ra sepela ra ya mowe ka boa gare ga bošego ka boa šetane go legala ka bo matreng a ke sentse ke jwa fru ena ka tswalela mafestere wa ke fila kwa go nna kua ntho le ampoje raye mone ke nna ye ke rete polae wa ka nnete ka tšea thapo wa ka etlema vele mo maplankeng ka etlema vela ke nna ye le ka tetlema mola wa thapela ke thoma ke leka-leka mola ke thoma ke leka-leka a ke thoma ke leka-leka loto le a ke lošane ke raga-raga thape baba loto le lengwe le la tsena mo lefestereng a le tsena mo lefestereng a seng satla ke sa leka-leka kore thapele ya thoma ya ba ye loso ka thoma ka etlemolla and then ka thoma ka etlemolla ka tswalela mafestere wa ka robala wa ka moswane gantsi ke ja ke check-a ka go ja ke go betsenyana ga nnyane gona ba beksa ba ka gobala ka kudu wa nkwešiša
ke tabeng tla bago eo ena ke sepela mo bathong batho ba ke ba sepetšego ba bantšhi ka kudu gore no ke gore ba nthuše gore phelo ba ka bo sepele ga botse wa nkwešiša ka lebaka la gore ke re ke lebeletše bo maria re a swara bo maria o bula le 2 days o bula le beke o bula le 3 days o bula le 1 day o bula le 2 days a ke tsebe gore bothata ke eng wa nkwešiša ande batho ba ke rago ke ba sepetše dingaka tše ke di sepetšego di ka ba tše 9 dingaka ke re ba nthuše mara a ke kgotše thušo and then ba porofeta ba dikrek tša go sa swane ba ke ba sepetšego a ke re ke a ba bala ba e 5 wa ba bona batho ba mosadi ba e tlala taxi mara ba kgone nthuša why ke sa thušega gape tsana bothata ke eng ke nto ke nyako go e tseba wa e bona that's why ke tla be gore gante why ga botsebotse and go no so tšutše mathata ka ba west because no ke thomo kolota le dingaka no ke a dikolota mara ja nthuša ka selo wa nkwešiša and ke dikolota tšhalete ntši jale ke a bona gore mathata ka ganyana o ketšega wa bona so that is why ke tlo kgopela thušo ka mo go lena ke gale ke sa mo kopana le lena le go ne ke a leba gore kopane le lena thobela ya ntate Moruta moroka a ke thome ka go bontšha gore mathata a bona a kwagala ene a kwagala gabotse taba ye thata ke ye ba tlhokofaletše kudu ka mahu a tatelano ga senke ba kwešiša gore bothata ke eng bo bo dirago gore go be le mahu a mantši a ke a tatelano ka ga bo bona alright go ya ka nna le ka tsebo yaka ke tseba e le gore lapa la go ba le mahu a mantši ga lenke le ba le tše dibotse segaga borena se re ge lapa le bile le mahu a mantši le swanetše gore bana ba ka moo ba hlape lebaka la go hlapa ke go tiimolla go tentšha ka gare ga leswiswi madimabe mathatana e leng gore a wela batho taba ye ya ga mokgalabo wa gešo ya lapa la gabo ya mahu a bile go gona ke kwešiša gore go na le letšwa le ba le dirileng ka madimabe a ba ile gore ka mogae go no o e leng gore o ba a sa sepediše dilo gabotse and then taba ye leba le ya boa e tla ka gare ga lapa ya tšea letšwa le kotsi ka lebaka la gore ke kgona go le beya ke kwele bohloko kgante motho a ntshenyeditšeng ke sese goba ke abuti letšwa ga le nokole bohloko ga le ne gore ke ngwana mma ga le ne gore ke ngwana gago a le ne gore ke malome ebile ke rakgadi letšwa ge le tšea le a tšea a go kgonagale gore ntate Moruta badimo ba ka no re fetša ka mokana ga rena ka mahu a tatelano go no motemo o rile phošo mo familing ebile kwa gore batho ba ntse ba bajwa ba sa fole ya ba ba jutša go tloga go ne o mongwe mo familing ntate Moruta o rile phošo ene phošo ya gage e kwatišitše sedimo sa lapa le abuti o tlo sokola a sokodiša keng a sokodiša ke memoya ya batho ba ba sego ba robala lapa la go ba le mahu a mantši monna gešo a go tlo ba bonolo gore lenyale a go tlo ba bonolo gore le šome gabotse a go tlo ba bonolo gore go be le kwano a go tlo ba bonolo gore le be le tšwelopele ka lebaka la gore batho ba le ba robetšeng ba robetše mara mo ba le go gona ba lla sello sa bona ke gore lena ba le phelang ba thušeng fela ka mogara ga batho bale ke mo le reng ge le ya ka kua dirapelle ya makala ka mo bolala bahu
mabitla a gabolena batho ba bapalla go ona ge motho a kgona go dira leswika godimo ga bitla la geno o ra gore a tšea moya wa o iša ka gae a re ke latile mogalabetsoko o fihlile ka mola ka šupetša ke dingaka ebile ke mo rietše leswika bakhu ba bantši ba timetše moruta batho ba bantši re phasa mo go rona yeah. gone bjale o tsebe gore lona leswika le la ba le beile mola ge pasa lentšhe bana ba kgoro tšeo ge ba iya ka mola dirapeng ge ba fihla ba re o ke tate mogolo ba mo phasa gane motho ke mokgekolo ka mofasa a ba tsebe godimo leswika le re ke mokgalabe kua o kry-ile gore ke koko motho a robetše mo so taba ya banna ba ke ya šoro kudu ene morota o ka se tsoge o nošeditše mohlare godimo ga sekontiri wa romele banna ba bane leswiswi o ka se rone leswiswi wa bošetše gore o nyaka ditaelo tša mmereko o ka se berekiše taelo ya mahlatse godimo ga leswiswi le le neng le lona o ka sepela ngaka tše 100 go ya ka gore ngaka tšeo di sepelang di ile di a gahlana le bothata bo wena o neng le bona na go na le mathata mang ke le ngaka ke le so moruta ke kgona gore nna ka bonna ke a challenge a ntshwariše thankga yeah. ke be ke fetse ke tsebile gore bolwetši bo bosoge bo tlile ka gare ga lapa le leso gore ke bokgone ke bokgonne ka setlhare se so sa go tswa nageng e so yeah. go le malwetši a mangwe goba metse e mengwe moruta tlhare tša ka mo ga borena di ka se ethege go ne metse e mengwe setlhare sa go hlapa sa ka mo ga borena se ka se loke go nyakega gore o ye ka ntle o nyaka dihlare gore motse o loke ene le gona ge o ya ka ntle santse o tsebe gore o lata setlhare se ba renkeng a se setlhare sefe kapa sefe se se ka kgonang lapa go a ka gore badimo ba gago ba go ntšhetša taelo efe ye e ka tleng ya kgona motsoo go swana le ba ntwa mathomo e santseng ba e dire ke gore ga ba swanela go bealetšwa no and ga ba swanela go hlaba kgomo swanetše ba ye go nyaka tsela ya go robatša memoya ya bakhu ba le ba gabo bona and then ge ba ka kry-a tsela go robatša memoya ya bakhu ba le ba gabo bona ba tlo loka mara ge e sebe ba e kry-a taelo eo ba ka se loke gobane ge ba ka thoma ba re ba dira modiro o tlo fegeletša ke lehu ka morago ke a bušeletša a gone kgoro ya gore batho ba hlokofale ka go latelana gomme ge ba hlokofala ka go latelana rena re le ditlogolo re expecte gore go tlo ba le mahlatse ya re tlo a kry-ang jwang mahwilia batho ba fela santse sa mathomo re santse re o tseba gore batho ba fetša ke ene wa tseba moruta bokotsi ba matšo a bakgalabe ba le a kgale ke gore a feditše batho ene a se mang le mang wa ka le theollang go ne gore ka mogare ga lapa o thieletšwa o re ngwana o utswitše $2 o tšea gore wa bapala gane nto o e theang o ka se tholle kose letšwa a le nokolo bohloko le ka no go tlogela 20 years mo le yang go go swara gona le tlo go swara lona le felele ke nako moroka no letšwa le leswa le bua le ka mmušwa le lape o ka no kitima wa kitima o fela re wa le robadiša o dirang letšwa le lape o ka no o fela re wa le robadiša o dirang mo le yang go tsoga gona le o tsoga le tsogile ene o tse gore o le fe direction so letšwa batho ba bantši ba fela ba re letšwa e le ile ke kgale e sa le ka pela mara re bone selo le fe nako letšwa la go bereka le fe nako le tlo go bontšha gore nna ke a bereka ke bapale pato go aka gore ba lehlamile ka tlhare tša mohutamang so e ya letšwa ke a e bona ba swanetše gore moruta sa mathomo
ba ye go tšea lesuka le ba le beileng lebitleng la ga bo bona lebitleng le lerong ba le tloše ene o bolela nnete gore yena a ka se ye kua go a go tloša lesuka lela ka gore batho ge ba bea masuika ba nyaka ngaka e bereka serapa so ge wena o ya go ya mola o kuka suka lela o tšea metheo yela motho ola mose tlo go gobatša mose ka gore mokgwa mollo mongwe ga a berekiwa o a botswa gore o mollo mongwe a tlang mo a tlang ka go tshwenya motho o santse o lwe le yena ntwa maruru ene ntongwe re santse re e gopole maphelo a banna ba emi thaka tša bona di a pele ka bophelo batho ba nyala batho ba ne dikgwebo batho ba bereka batho ba bona nto ba e berekelang batho ba ne bana o ka se no phela o emi ka ntwe teng jwale ba tlile ba fihlile se nka ba botša morota kore thušo ke tla ba fa yona fela ntwe ke ntwa mengwaga a se ntwe nka reng ke tlo e bereka go sasa ba re fedile ba be le kgotlelelo ba galabe ba re ya go lwa mo a go ye go swana le gore ba rone kuka selo re se latlhele ko re ya go lwa re ya go la ntwa e leng gore e paletše borakgolokhukhu wa bona ko amogela bo re o speech ngaka tše nna eng ya o speech ba profeta ba i5 ya ka tšhelete o ka se loke because mathata go swana le ya ge motho a etla gore ena re kgona mmotša reno mathata a gago monna go nyakega tšhelete gore o tsebe gore motho morota o fodiša ke taelo ene taelo go ya ka gore wa go e reka kae ene ko o yang go e reka o e kry-a e le bokae so mathata go swana le a monno a nyaka tlhare tša go tura o ka no tšhaba go entšha mare tšhelete o tlo tšhabong o entšha le tlo boloka ka yone ene o tsebe gore le nna ke tsena ka gare ga ntho ke e bonang gore mo o ka no re wa thuša nto ya boa ka wena ka re sa mathomo santse ke ye go lebelela gore nto ba e dirileng ka molapeng le la ga bo bona ke phoofolo ya mokhutamang goba ke mokhu o mofu o e leng gore ba mo roma gore a bitše ba bangwe batho ba ba sega ga borena e no ba re talenta bona ga ba e tsweletše bathong ya bona ke batho ba kgona go tšea go thebola motho o motee o la thebole ola o la thebole ola o la tsebe o la tšee ola o la tšee ola o la tšee ola ya o kry-ile gore in a period of two years šetse re bolokile batho ba 10 or 12 mo gona mo familyng šetse re bolokile ene re boloka baswa o a tepolaya o bola ke koloi o bola ke eng o bola ke eng e segale e re lebelela 2 years e seno feta re bolokile 10 morota batho ba phela ye ya gore go no khwiwa so santse re ye maemeleng ene abuti ke rata go mo fa maela manga gore ska nyaka gore o fe baloi maatla a gore ba laole bophelo ba gago wa bona yana nto e reng tepolai ya nokeng boa o sepela le sepoko monna gešo o ne motho o sepela le yena go fa maele ene ga o ka mo thietša mothowe a tlo go iša felo molete wa go boloka motho ke nagana gore ebile tafole ke e kgolo e no ba go thoma mo go fihla mo go tloga mo go fihla mo ge motho a re tepolae o gopola gore wa go tsentšha ka gare ga moletola ene ga a fetša go tsentšha ka gare moletola wa go khupetšiwa ene ga o fetša go khupetšiwa a o sane freedom o tlo bang le yona ka mona ke go bontšha gore ntate morota nto e berekanang le wena e berekana le wena ene se e nyakang go diriša sona gore a se sona ka gore o ka sentše wa re no o nkiša ka gare ga room ya go lekana le bathroom wa ntswalela nambile ke bophelo ba ka moka ka mo ke re ke khutšitše mathata ka bophelo o khutša mathata ga go a bophelo buang ba ya go go tšea ba ya go go rua ba ya go go bereka ba ya go go roma metseng ya batho o gopole gore moya o e leng gore ba kgona go capture ba dira thokolosi ka ona kwa motho a tepolaile moya wa motho wa go tepolaya wa sesella o te tšeela bophelo e se be ya ba nakwa gore badimo ba geno ba go bitše ba go beele madulo wena o te tšeela bona e se nako and then go ne le batho ba ba laletšeng
spirit seo ba nyakana le sona batho ba e leng gore ka metlhale ka matšatši ba romela batho re bona motho o santse a tepolae o santse a tepolae o gopole gore moruta e re ya go bereka motse malapeng a batho re le ka go lwantšhana le di-spirit tše so go o elwa le wo o fetša a etswa ka mo motseng ngwana batho a ya go torobalela batho ba santse ba tsoše ba bangwe ande ba bangwe ba bo ba tsoša ka go dirang ka gore ba sepediše le sepoko gore mo ba tsamayang gona se ba botse gore tsamaya nokeng mo tepolae o no ba o thuša ke badimo ba geno ba bommago ge nkebe se bona nkebe le kgalo tepolaile ande bophelo bo bo phelang a botine go ne kalafi yo nngwe o ka se fole solanka o le kae o le kgole le ngaka ya go dula ngakeng o ya go alafiwa if o dula 2 months o dule 2 months then re lebelelane le bothata ba gago re kgone go tseba gore ga botse thušo ye wena o e hlokang keng wa kwešiša ka gore o gare ga mathata ba gala ba gešo mathata lena ke ya magologologologologologolo ande re santse re ye go lwa le ona a re a swanela go tšhaba go ya go lwa a re a swanela go dumela go fenya ke dira a re a tlela mo go tla go phelela baloi re tletše mo go tephelela ande ntle le gore motho o mongwe a tla re tlaiše a ikwešiša a bona nna ge motho morota nna ke lokile kudu mara nna motho o mongwe a se ka ntšhala morago nna motho a se ka ntšhala morago ka dilo tše e leng gore morota a ke tshwenyane le ena motho o santse a loke mare go be le phate e leng gore ga a loke mo go yone cause batho ge ba ka no bona wena o le motho wa go loka ba tlo bapala ka wena sa santse o moteo o ne mo kweša gore a ke bapalele go fitlha gona mo wena ka mokgwa o gopolang ka gona so nna baloi ke a ba tsebe batho ba ba loka morota ande ka madimabe wa bona lapa le motho a dirileng dilo tše ba re yena o nyaka go tliša khutšo ka mola ke sho o robetše ande dipotsiše gore ge motho a šetše a hlokofetše a šeile mathata makaa ka gare ga lapa santse ba šale ba dirang kudu ka re ke bana fela ka re ke bana fela dingaka o tlo dikolota gobana go le ngaka e ka tšeang risk ya go thuša mathata a bolelang ka ona for free nna ke no mo thuša ka gore ke mo radiong ene mo radiong ke tlile gore ba re ke tlo thuša batho cause ke a o tseba mmereko gore ko mokakang ke ile ka thuša family e nngwe e le ka gare ga mathata go swana le ona a le leng ka gare ga ona ba fela morota go fela re go be go sepela le masea ntwela e otla lesea e otla mme e otla tate e otla mokgonyana itia e sa fetše ga ikwešiša so bothata ba go swana le bo monna gešo a se bo e leng gore nka re ya kua nokeng o tlhapo o tla bua lelo tša gago di tla loka santse re o nyakana le nto mo ba e beileng ge e le gore ba rekišitše stene se rena re swantse re nyake o tseba gore nto re ka e tswalela buang mara bao ba leng ka gare ga stene ge e le gore ba dutse ka gare ga stene seo sebepi le bona se tlo ba llela ke bona ka re dutša bona isepela ga botse ka re ba reile le business gona mo stanceng seo and stance se ba se extendile go se extenda go laetša go dutša bona isepela ga botse no ba fe nakonyana ande nako ngwe dilo tša batho o ka bona di sepela ga botse gobane maele nka go fang ge batho ba fetša go reka stene ba ya go nyakana le bomoremi moremi ke rekile stene be go dula batho ka mola ere before ke ya go dula ka motseng ola goba ke ria kgwebo ka mola nko o potologa kua ga ka monna gešo banna ba bantšhi ga ba no reka stene ba tsena before ba ya go gata mo steneng ba ya ngakeng goba ba ya kerekeng tene ba tswela ke ditaelo tene ba ya go berekiwa ko ba ikwešiša so ga go ne molato ba gala ba gešo ke tlo dula le lena ka mola ke le tlhalosetšeng gore re ka bereka buang gore le kgoneng go ka kry-a thušo akere thušo la e hloka ene ke nollela bana ba bannyane ba ba sa tsebeng selo le swantse le be le basadi le bereke ke go kwele le wena malome akere go na le tše dingwe ile ka moraga gore ke thome go go na le nako e ke thome go bereka 2023 ke ya mmerekong go sene ke tswa ka ra accident frugu ke ya mmerekong ka tla ka boa ka
23 ka hwetša accident 2024 accident gape ga ke thoma go tepotšiša gore bothata bo mo kae ka moraga ga dikotsi tše e le gore ke tswa ka gara tsona ga ke fihla ka gae ke botšiša botata le boragadi gore bothata ke eng go na le se e le gore bona ba se tsebana ka mo gaena ke ge tata a thoma ntšha taba sefane kare ga o ntšha taba sefane ore rena se rena ba ka mo lapeng le ke rena ba ka lapeng le leso ntho e ko ile wa dula fase le ba bagolo wa ba botšana ke ga ba šalela ba re a re tata o rile o boletše le malome a bolela le ragadi yage ga senke ba mo tšeela hlogong ka re gape jwa le dutše ko ga go šetse go le so nna ke hlakana le mathata dilo tša ka ga di sa sepela gabotse mo le gore dutša ka be ke kgone go swara go swarege morago ga gore ke thomo go hwetša dikotsi dilo tša ka di sa swarega ka mokana ga tsona di ntšwa matsogong mo ke thomo go hlakana le bothata le go njwa le dilo ke thoma ke swara ga di swarege ka tsela ntse di mphenyoga ka gara matsogo o realo ke mo ke felelago gona ka taba jaaka ke kgopela thušo go ne o tseba gore bothata ke eng ka dutse di ntiragalelang mo bophelong baka ke tlo le thuša eno re nako ya rena re tsheletše ka nakong ye nngwe ga gona bothata ke tla dula le lena ka mola ke ba tlhalosetše ntate morota ba gala ba ke tla ba thuša fela ke nyaka go e bea gabotse mo gore motho o mongwe le mongwe a ekwe ke kgopela bagalabe ba tle ba tšee nako ba tle ka molagae ba tle ba phethe ditaelo mathata a bona ke a magolo a se a e leng gore nka phuthelela monno ditaelo ka re tsa mo di phethagae a ba tle ba tšee matšatšinyana le ge ka ba beke tše pedi ba phetha go ba e tee and then go tloga mo re bone gore ba ka loka bua le gore ba ye go phethela ditaelo ka magaeng a bona na cause wa mo kore o tswa ka gare ga dikotsi ola o bitša ke lehu gabedi le mmiditše go pala o gamile ke thapo a kwa re le ya baba a e bofolola loto la swara ke lefestere ka mo o tswa kotsing tše pedi wa e bona o phulogile letamoo o thušitše ke banna ba go tsoma wa e bona so mathata banna ba a kwagala ene a kuša bohloko ka lebaka la gore batho ba nkebeng ba bantšhitše ka gare ga mathata ba ba kgoretše ditsela gore maphelo a bona a tlabe bonolo ba robetše bona modimo o sa ba lotile ba phela so go ra gore le bona maphelo a bona a kotsing ka lebaka la gore lekgule a ba boa wa e bona so ba galabe ba ke swantse ke tle ke ba thuše le ka motse o la bo bona gore go thuthiwa ka kua ba go tsena motho mongwe ka mola ba o thuthile gabotse na wa e badimo ba sa ba šireletše ba kwatišitše badimo ba bo bona ka gore o ka se re o le motho badimo ba geno ba se go šireletše ge badimo ba sa go šireletše go ra re go ne le nto wena o le motho o e dirileng e leng wrong goba e dirileng ke botate mogolo wa bona e leng wrong ene re swantšeng re ilokiše so dilo tše ka moka re ka sene o napara di lokiša ka ditlhare tše dingwe go tlo ba le mo e leng gore santše re ye go phopotha re bolela le badimo ba bo bona dilo tša bona di loke gore banna ba gape ditaelo re di kgopela go medimo a ke no re ka re ntwela ke tlhonya ke a e tseba goba yela ke pheko ke a e tseba mo gongwe ke mohlapafifi ore mo gongwe ntwela ke a e tseba gore no e bereka sa gore a ke tšea yona ke re ke tla riela mogalabo no santše re o dula fase re ye go kwa badimo ba bona gore ba re monno a hlape kang ndene monno ga a hlapile ka taelo eo ke badimo ba gage ba tla ntšhang taelo mare re ka se thome ka gore no a le so re tshepe gore badimo ba tla re fa taelo ka gore o tla re wa mo phekola wa bolela le sepoko se se leng mo go yena ka gore go ne le tokološi tše dingwe di ntšha diporofeto so o ka feleletša o tšea diporofeto tša tokološi tše o alafa motho gante nto o e dirang o bakela motho gore dilo tša gage di senyege wes ka lebaka la gore a senke wa kgona go kwešiša gore mo go bolela modimo go ba tokološi na that's why batho ba bantši o ba kwang ba eleng ba buang ba latlhegeletseng ke mogopolo o ba ko mo tseleng ge ba sepela ba no sepela ba porofeta gobane go na le lengelo ile lengwe le kgone di dira o ka re le go šireleditše kganta la go šireletša mmere kwa lona le nyaka go ntšha tseleng go swana le le reng a buti a topolae so santse re tloše poko se pele re šale le medimo ya gage and then e kgone re botse gore monno o nyakang gore a loke so ke a leboga ba re emele ka mola ntate moroto so go sa re gona ba ka tla ra ba thuša maloba ke paletše ke go fihla
go sasa ke gona ba ka tla foro gore ba riela tše e leng gore ba di tlhoka banna ba le bona re tla ba bona ntate moruta ke leboga kudu ntate mokwanthi ya skarabeta ge re tsene ka tšhimong ya gagetlhe re phiaphia diatla ntate malefo go 0721336761 0795904576 go tšwa go nna ishmael kwa moruta ke re ithate o ratelo le mo gaufi le wena a re tšweleng pele go thega manna go maga 98.7 mme re tsebe re ga bolefi ya gago le yona le yone ra bo ra kopana gape letšatšing la bosasa go tloya ra senyano fitlha ya bolesomepedi gare gampa ya bošego pai